baju apa nih, Ma? Ini lah baju Cici. Oh, Cici Pranaka, cantik kan? Cantik. Ini pakai baju apa nih? Ini kebaya nyonya. Kebaya nyonya. Kalau udah sama-sama peranakan sih panggil orang sayang, betul? Boleh, betul. Tapi kau mau jual dulu lah, lu belilah eh. Ah, boleh, lu jual dulu tau. Lu jangan tak beli tau. Eh, mesti. Silakan. Terima kasih.
Betul.